Гражданской авиации России сегодня исполнилось 100 лет. Абаканский аэропорт вековой юбилей отметил награждением отличившихся сотрудников. Сегодня поздравления принимают не только пилоты, но и бортпроводники, инженеры и все работники отрасли, которые участвуют в организации пассажироперевозок по воздуху. Обслуживают самолёты и вертолёты, следят за состоянием взлётно-посадочной территории. Праздник берёт начало 9 февраля 1923 года, когда была официально утверждена новая структура — Совет по гражданской авиации. В этом же году появилось Российское общество добровольного воздушного флота «Добролёт». Это, по сути, предшественник Аэрофлота. А первый воздушный рейс по Хакасской автономной области и Красноярскому краю был совершён в 1938-м, когда образовался Абаканский авиаотряд Восточно-Сибирского управления и завершилось строительство аэропорта. Но только спустя полвека, в 80-х, стали выполняться дальние рейсы в Москву. Наша воздушная гавань по сей день остаётся единственным международным аэропортом Юга Сибири. За прошлый год пассажиропоток составил почти 320 тысяч человек. В ближайших планах к имеющимся шести направлениям, куда сегодня летают самолёты из Абакана, добавить Казань. Это будет субсидируемый маршрут. Проект находится в стадии проработки.